Woo! Qaniatsi! Give me five. Hej meeqqat, tavassi ullumikkut maaniikkiarlunga aneerumaarpunga. Pissanganaq ilaa sumummita. Kingullermik meeqqat ulluanni makitsivugut Tujuuluaqqamik, tassani eqqoriaatitsigakku qalipaat tungujortoq sungaartorlu qanoq ittunnguartarnersut. Tassanilu makitaasoqarnikuuvoq, taava Tujuuluarassaani siutereerparput. Ullumikkut allaanerulaartumik tassa kisitsisit atorlugit unammisitsissagatta. Pissanganaq, immaqa ugguuna takuarsi. Pikanikamam pinnagit. Tassaana. Syv. Nå. Syv plus. Åh, nej. Syv plus. Imalaarlu. Syv plus to qassiua? Nalunngilisi? Tassa. Imalaarlu. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Marlunnik ilallugit plusserlugit to-mik qassiuppamita? Nalunngilisiuk? Misilillugu assassat atorlugit kisitsisinnaavusi. Soorlu ilaqqittarlugit. Tassa syv plus to nalunngikkussiuk uuma nassiussinnaavarsi. Taava tullissaanimut makitsiumaarpugut Tujuuluaqqamik. Kinammi Tujuuluarannakkumaarpa? Ii. Nå. Piareerpisi aneernissassinnut? Tassa aasaliivippoq, aasarpoq, juuniuvoq. Kisianni maani Nuummi soorlu iluamik seqinnertalinngikkatta. Kisianni aporfiginagit sissamimmita meersulerisarpat. Imaluunniit massakkut meeraqanngikkaluarpat immaqa naluara anigivit paasissarput. Kisianni takanani paasissarsiulaarumaarpugut. Alakkartigu. Hej meeqqat, tavassi. Takusinnaavisi sulerinersunga? Tassa soorlu qajartortartut ukusagiisarparput. Misilikkaluarakka. Kisianni naluarama. Timmisartoq ilaalaanga. Asiliuna. Meeqqanuku mikissuartartaramata. Misilikkaluarakka. Nå, meeqqat. Uku misilikkaluarakkit sungiusarfiginiarsaralugit. Kisianni nalunaasannermut. Qanorpiaq iliortarnerput. Immaqa niu soorlu siulliukkiarluni. Asiliga, ungarpua. Naluara taamaattarnersoq. Maleriarlugit. Oi. Nå. Sungiusarujussuupput. Qajartortartut sapiitsoqaat, sapiitsoqaat imaluunniit tamakkuninnga sungiusartartut. Ullumikkut nuuttoqqamittut. Sissamalakkaaniarlu. Qaaniaritsi. Takusinnaavisiuk qajarpassuit? Tassa aamma makku qajarpassuit qaannat amerlasoorujussuit. Nuannertorujussuuvoq qajartorluni. Misilillugu. Eqqissiivilluni ingerlarujoorluni. Tassa aamma una nuuttoqaq sissiugaani. Inuppassuaqartarpoq maani. Meeqqat naloraarlutik. Sassuma aamma alakkarlugu. Arlaannik sammisissaqarujoorlutik. Qaaniaritsi. Sisanuan. Ingammik ikiffigerusukkaluarakku. Tamakku tingerlaatittorlutik ingerlasartut umiarsuaasassuit umiatsiat. Qanoq taasarnerpaat tingerlaatit. Nuannerunarnermik misilillugu eqqissiilluni ingerlarujoorluni. Ullumikkut uanga alakkagassaqarpunga. Sassuma arnaq takutikkusullugu ilissi meeqqat sinerissamiittut. Immaqa assiinnaq takunikuuarsi kisianni takutilaarusullugu qanoq isikkoqarnersoq. Aamma aasaleriarami nuannertarnermik soorlu aasami aneerujoorluni. Taava eqqarsarama sunaana takutinniassavara. Isumassarsiuvunga Nuummi Nuuttoqaq. Yes, yes. Takussavarsi. Ai. Tummarfiimi. Takivammi. Oqaloqattaarput. Tummarfiimi anerisarlugit. Aana, sassuma aamma. Kusanarluinnartussaq. Ujaqqami. Tuperugaq. Taasima. Ujaqqami sanaajuvoq. Mattusoorsuulluni. Ukiorsuugaluartoq. Sikoqarsuarluni sermertertaraluarpoq. Anagakku. Kusanartulissannaannu. Sassuma arnaa maanna taanna kalaallit oqaluttuatoqaaniippoq. Taanna maanna nujai ilappallaaleraangami taava uumasut imaattortarpai. Tassa isumaqartillu eqqakkanik eqqaavallaartut soorlu imaanut eqqakkanik eqqaavallaartoqarpat imaluunniit iluamik pissusertoqanngippat taava tassa Sassuma arnaa nujai ilattorujussuanngortarput. Taava angakkup illaariartoraangami uumasut aatsaat iperilaaqqittarsik. Sassuma arnaa kalaallit oqaluttuatoqaaniippoq. Imaallaat takulaarpassi. Takusimasnaalitigu. Anillaqqassuarpoq. Oqaluukkakku. Hej. Aneerujoorpit? Anillaqqassuarpoq. Kisianni ila oqarfigaara. Sunivianngilakkit inisseqqissagukkit. Taamaattorpassuit amerlasoorujussuupput. Sinerissatsinni sissami nassaarineqartariaannaasut. Ilaanni tullartoortaratsigit. Taava ila aqutsakka mianerisarpakka ingerlaannaq. Snarlit attortuunnginnissakkit. Hej. Ileqqissavakkit. Anillaqqilaarniarpit? Immaqa ala tupaqaa. Nippoqqippoq. Aamma mikisuaraq. Una takussaq anillassinnaanersoq. Snegle. Halløj. Hallo, halløj. Ila amerlanertigigaangakkit. Soorlu anillanneq ajorama immaqa annilaangallutik. Una anillaqqarsuarama aatsaannguaq takusaq. Ileqqilerpara. Ileqqippara. Allamik angisuumik soqarna. Aana angisooq. Aana aamma anillangaasappoq. Halløj. Sorujoorpit? Amerlasoorpassuusarput sissap. Hej. Hej. Aana, imaattoq nuilarpoq. Hej. Immaqa ilassiortalitsoq. Aalatigisakkami. Hej. Takussiuk. Hej. Torrapajuk. Anillanniarit, sunavianngilarsi. Anillalerpoq. Eqqissiivilluni. Tassa taakkuupput immaqa tegnefilmini kigaattuaraakkasumik ingerlasartut. Kigaattuaraakkasumik. Ileqqissavakkit ilumut. Susarnermit. Taakkumik ilaassunnerisarpaat. Immaqa misissugaarpara. Ilissi pikkarlugu. Nå, ila uterteqqippara. Nå, tassa aakkin taanna misilikkusukkaluarpara angallateqqinngerlaat. Nuannerunarnermik issiarujoorpunga. Takorluuillunga maanimita puiseqassagaluaruma soorlu ugguuna puttukkiasaartut. Imaluunniit soorlu aalisakkat kananeerujoortunut qannuat. Ila aamma assitoqqami takunikuuvunga maani qangarujussuaq ukiaqqat sorpassuit matuma siorna soorlu Chicagolluni pilattuma. Qangarujussuaq. Nå, ikikalakkaalartigut qanoq allakkiartorluta. Ii, kanuan. Sioqqaniuna soorlu aneerujoorluni eqqarsarnartartoq aamma soorlu. Asilimmigooq nunani kiattuni ilaa soorlu immamut sioqqanik eqqaani kiattorsiorlutik aasarsiorlutik nalunnguaqattaarlutik qaqeqqittarlutik palersaarlutik. Qanortoq maani ima kissakulaartartuuvoq taamatut naloriarluni Noah. Aamma sissami ujaaqartarsinnaavoq eqqumiilluinnartunik soorlu imaaninngaanniit tikiussat soorlu mallernerani. Taava imaassinnaavoq ujaqqamik eqqumiilluinnartumik nassaarsinnaasunga allanut assigineqaavinngitsoq. Takorloortarpisiuk soorlu? Immaqa una ujara pinngoramili, ukiut millionerparujussuit ilaa matuma siorna imaluunniit tuusintilikkaat. Aatsaat immaqa una tiguneqartoq. Ila. Uaniinnik, imaassinnaavoq uaniinnik ukiorparparparujussuit. Taava uanga tigugakku allamukartippara. Taava immaqa ukiut tuusintilikkaat qaangiuppata aamma immaqa meeqqap allamukartikkumaarpaa. Imaluunniit inersimasut. Eqqumiila. Aamma makkua immanaasuit. Assigiinngitsorpassuit. Soorlu aamma takusarpakka aalisagaaqqaniittoq, aalisagaaqqat soorlu klassimiippoq. Aamma makkua. Immaqa uumassuarput aalisakkallarsimapput nerisarpaat. Taanna kisianni. Oj. Quasattupilussuupput, tullarlugu orlusinnaapput. Mianernaq. Ujaqqaminut eqqumiitsunik nassarniarsarigaluartunga. Aamma ujaqqat soorlu arlaatsioriarlugu assersuutigalugu una nassaarivallaarmigooq immaqa ammalornerusoq, ammalornerusumik nassaariarluni taava qalipassinnaapput aamma tussimi kusassarlugit assilialiaralugit. Naneruuserfiliaralugit. Assigiinngitsorujussuarnik sananeqarsinnaammat. Una kusanaq. Ujaqqat aamma soorlu makkua ilusinikkiartortarput. Taava soorlu immaqa sioqqakka ingerlaqattaarnermini nammineq soorlu slibertaaq qanoq taasarpaat. Nammineq imaaliorluta ilusissat tigeriartuartarpaat. Kisianni torrannerpaasagaluarpoq. Ukiut millionilipparujussuit soorlu ingerlagaangamik uumasut ujaranngornikkut aamma nassaarineqartarput. Fossilinik aamma taattaaneqartarput. Qanoq nuannerunaraluarpoq taamaattumik nassaarluni. Nå, immaqa una ilaalerpara, salikkiarlugu. Hej! Naleraartuulaarpoq. Maani arlaannik uumasoqartarpoq. Unammi tsunami. Takusiuk, uilumik nassaarpunga. Mikisuararsuaq. Maani imaallaat paasisarama uiloqartartoq. Aa. Imaani ileqqilerpara. Angisuunngorniassammat allilluni. Tassa massakkut mianersoqqeqqissaarlunga ingerlarujoorpunga. Arlaannik uumasoqarsinnaaneranik ujarlerlunga. Ukuuku immami aamma soorlu eqqakkat kusanarneq ajortut, tassa mingutsitsineq. Ilissi meeqqat aamma inersimasut isiginnaartut siunnersuussavassi imaanut igitsaqqunasi aamma nunamut. Soorlu kusanaruttortoq. Maakku aamma kusanarunnaarsittaramik. Qaniritsi. Aa, takusiuk. Kuumini, mini, mini, mini. Ima pikanngaanniit ingerlarujoortoq. Immaqa aqutsisaanik sanaqataarujoorsinnaavoq. Yay. Sukkalineruvoq. Una aqqutaa. Ii. Nå, ikingaanut sioqqanik allakkiarusullugu. Immaqa atii allalaarlugu. Manna aqqutaa mikisuaqqanik kuuneq ulikkaarami. Ilissi aamma tusarnerusarpisiuk immap nipaa? Takuuk ata. Oj. Tusarnertarneq. Qatsingangaarami ila, qattungangaarami. Immaqa puissinnut tamanna nuisoqaraluartoq takusinnaasagaluarparput. Qaniat. Atii allakkiartutsigit. Aa, aana. Ingerlarsuunnaleraluarpoq. Nå, aapinga. Soorlu sioqqani pinnguartoqarsinnaavoq atit allarujoorlugit. Uanga atii allappara Katrina Ujarak atorlugu. Taava aamma susassaaleqigaanni soorlu pinnguaatut una pinnguarineqarsinnaavoq. Oj, nassaarpunga. Piiaat. Maata atorlu. Pinnguaq una imaattuliorani. Taava assersuutigalugu marluusarput ilaa. Taava uanga krydsiliivunga. Uanga ammalortoq. Krydsi, ammalortoq. Krydsi, ammalortoq. Krydsi, taava ajugaasaq. Taakkumma, taakkorujoortoqarsinnaavara. Aa, angallat. Aalaterilaartarluni. Anuan. Eqqarsarpunga. Maani aamma seqinnisaarujoorsinnaalluni. Anuan. Sumunnalersummita angallat taakku. Aatsaannguaq pikantikuupput qajartortartummaat taakkua qaannat immaqa suliarerujoorami. Seqinnarissuaq. Immaqa aasarnisaq qajartornissamut piareersarpoq. Immaqa taakku alakkarujoorsinnaavara. Qanoq isumaqarpisi? Alakkalaassavat? Alakkalaartigit. Aatsaannguaq qajartortartut alakkarakkit. Aasamut piareersarput taakku meeqqat marluk. Qajassatik piareersaraat. Suliarillu nammineerlutik. Ilaa pikkorik. Uangaluunniit soorlu qaannamut suliaqarsinnaanngilak. Taakku meeqqat marluk pikkorigivakkassu. Angallatseruna inga alakkalaarniarlugu. Tingerlaataasiaq. Immaqa nunani allaninngaanniit aallarlutik tikittut. Anunuan. Aali aasami maani pissittoqartartoq. Nillerunarujuk. Aamma aatsaat inersimasuugaat pisseqqusaappat. Soorlu nuannariinnarlugu nalinniarluni. Aatsaat inersimasuugaat. Ima nillertorujussuusarpoq aasaagaluarpallu. Nå, timinngarsuarput. Aalisagaqarnersuaq marsiumisaarniarlugu. Aalisagaqartuuppat immaqa soorlu aalisaatilerlugu nuannerunaq. Naluara maani pissanerisassaasinnaasumik. Nuannerunarsuaq. Takusinnaavisi nunat allaniittuutta immaqa kiassuartartoq. Ikani tassa taanna sissiukkami naluttoqarsinnaalerpoq pissutigalugu manna tikillugu allaat sioraagami. Ataanaq. Kanna aalisagaq. Naa, immaqa naasuani. Eqqarsarlunga angisuupilussuarmik aalisakkamik takullugu. Sunaaffa immaqa naasuani. Ikin alakkaalaarta. Aaseqinarsuaq. Imaallaat aneerninni soorlu. Sassuma arnaat takuarput, uilluni alakkaavugut, qajartortartut alakkalaarpagut. Assigiinngitsunik. Maani nuuttoqarmat anilaarput. Naamik massakkut inoqarpallaanngikkaluartoq kisianni qularinngilara aasamut naasiit inersimasumik ulikkaartassasut aneerfigillugu nuannertarmat. Pinga inoqalaaq. Aamma maani issiarujoorsinnaavoq nuanneqqutisarpaa. Katersugaasivijuttunut. Nuann. Aasami tassa maani turistit umiarsuarsuit angisuut tikittarput. Taava turistit tikeraarlutik. Maaneeqqaarlutik. Soorlikkaavik. Seqinnariaarami. Ha? Ja. Hej. Isumassarseriasarlunga. Ujaqqamik miloriussallunga misilikkusuppara. Immaqa mianersorlunga. Aa, qaqinanga. Ulorianarsinnaammat qallerluni. Kisianni uunga qaavani annikitsunnguamik qaqisinnaavara. Aa, piareerpisi. Aa! Samungarujuk. Aamma. Aa, nuann. Nå. Uningerlaarlunga. Manna soqartoq. pisiniarfeeraasan. Inukalariarmat. Nå, immaqa takornariat taqqamut Oj, qangama raatsiortitsillunga. Sissiukkamiikkama ikani aamma Nuussuarmi. Taava takuara maanna immami tarsat. Qamani. Immami tarsarniarutta qamungarsinnaapput. Nuanneruna. Soorlu nunami maanna aqqusinermi maani tarsarujoortarput ilaa akiliilluta aamma immami taamaattoqalersimavoq. Torrapajuk. Aapik illumik sanasut. Cafeteria aamma qamani peqalersimariarami. Kittat, qamangama kittanik pulaarnikuuvunga. Mersortartut taqqamaniittoq kalaallisuuliortut. Katersugaasivik. Nipilersualaarpalaannguaq. Ullumi nuannisarnermeri. Aamma soorlu aneerujoorluni, iluamik eqqarsanngikkaluarluni arlaannik paasissassarsiorluni nuannertartoq. Ilisimanngisat paaseriataarlugit. Nå, meeqqat, neriuppunga aamma ilissi nuannisartusi. Aasaavoq, aneerluartarniarisi, suli nuannertaqaaq. Atorluaallusi, arlaannik paasisassarsiorlusi, misigisassarsiorlusi. Ullumikkut tamaani killippunga. Tulliani takuss. Bye. Kaaneerlunilu, nuanneq. Sila nillingaalaaraluartoq kisianni soorlu paasisannik ulikkaavippugut, nuanneq. Imaallaat misigisassarsiulaarpugut. Imaallaat aamma ilissi Sassumap arnaa eqqumiitsuliaq taanna takulaarparsi uumasorpassualik. Nå, eqqaamavisiuk unammisitsigatta. Tassa 7 plus 2. Imaluunniit qassiivamita? En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Marlunngilallugit. Oqangajaavikkaluarpunga. Immaqa ilissi nalunngilarsi. Misilinniarisiuk uunga nassiussillusi. Nassiussillusi. Akissutissaat nalunngikkasiuk taava imaassinnaavoq tuuluarannittasi. Ja. Nå, massakkut aneersuareerlunga kiasqasulaalerpunga nuannisarnikuunermik. Tullissaani takoqqissuugut. Bye.